Zoo no yom, nyob zoo rau txhua leej txhua tus, ntev ntev lawm kuv tsis tau los ua video lawm, yog ntawm no hnub no kuv los qhia hais tias kuv siv dab tsi rau kuv lub ntsej muag uas ua ntej kuv tham makeup los yog tias ua ntej kuv yuav pw no na. Thawj thawj lub uas no kuv yuav siv, kuv yuav hais ntawm no no ces thaum kuv da dej tag na ces kuv siv lub no na. Kuv da dej tag ntxuav muag zoo tag na yom, ces kuv mam siv lub no, lub no yog lub Double Xelan. Tag li ntawd ces lub no yog lub pleev hmo ntuj na. Ces pleev hmo ntuj ces kuv pleev ob lub no, ces pleev lub no tag ces mam pleev lub no tshooj na yom. Tag ntawd ces kuv yuav li ntawd lawm xwb. Tsis tas li ntawd ces nruab hnub ces no kuv kuj siv ib yam nkaus thiab, tab sis tsuas kuv hloov lub no xwb na. Lub no yog lub pleev nruab hnub, yog lub cream xwb na, pleev nruab hnub. Es no kom yus lub, ob lub no ces mus pab yus lub ntsej muag kom yus ntsej muag txhob qhuav qhuav thiab txhob muaj hiav quas hnav los txhob muaj kab laus kab txoos los tej ntawd na. Thaum ub mas kuv lub ntsej muag nws yeej muaj kab laus kab txoos thiab yom, tab sis kuv siv los no ces kuj tsis muaj lawm, kuj tseem muaj thiab tab sis tsis muaj ntau ntau xwb na yom. Es yog tias nej leej twg ho xav yuav xav siv no los mus yuav tau coj los siv seb puas haum nej lub ntsej muag na. Xej ntawm no kuv yuav nyob rau tom tab laj xwb, kuv mam li muab lub npe ntawm no tso rau hauv qab no na. Es koj thiaj li paub mus yuav thiab koj xav mus yuav los koj thiaj li mus yuav tau coj los siv na.